Salam alaikum mes chers élèves. Alors, Inch'Allah, la vidéo a dû consacrer la correction de l'exercice qui comporte les lois de Newton et le mouvement de projectile. Alors, Adna, l'exercice. Alors, la piste de course est constituée d'une partie rectiligne horizontale et d'une partie rectiligne inclinée. Alors, voilà, comme vous voyez là, voilà. Alors, on a une partie qui est horizontale et une partie qui est inclinée d'un angle alpha par rapport au plan horizontal et une zone de chute comportant un obstacle E. Alors, on a un obstacle E, le voilà. Alors, l'obstacle. Alors le motocycliste, il part du point A vers la partie de saut, puis il se lance comme un projectile. Alors, pour faire un saut vers l'obstacle E. Alors, la hauteur de hauteur EL située à la distance D. Alors, l'obstacle est situé à une distance D petit d. Alors, l'obstacle est situé à une distance petit d du point D. Du point D de l'axe vertical passant par le point D. Alors, le مسافة اللي كتوصل بين D والobstacle هي D صغيرة. Alors, بين D majuscule, point D majuscule, voilà, mais هو من غير ينطلق. Alors, المسافة اللي كتوصل بين هذا البوان D والobstacle هي المسافة D صغيرة. طول ديال l'obstacle هو L. Alors, les données اللي عندنا, alors les données qu'on a, عندنا l'angle alpha de lancement c'est 26 degrés. عندنا la distance D c'est 20 mètres. وعندنا la masse le motocycliste c'est 190 kg. وعندنا la distance ou bien la longueur de l'obstacle il y a 10 mètres. Alors, on étudie tout simplement la première partie, le mouvement d'un système S sur la partie horizontale. Alors, la partie horizontale, il y a AC. Alors, c'est celle-là, il y a la partie AC. Alors, le système démarre d'une position où son centre d'inertie G coïncide avec le point A. Alors, le centre d'inertie G coïncide avec le point A qui passe par le point B. Alors, G passe par le point B avec la vitesse V0. Ça veut dire, d'abord, qui est A. كينطلق من A يدير اللونسمون ديالو كيوصل ل B. alors ملي كيوصل ل B يوصل لها avec une vitesse غنسميناها حنا V0 à l'instant T égale à 0. قال لك au cours de son mouvement le système S est soumis à une force motrice horizontale F حيت اللي كتحرك la force ديال الموتور. alors هي اللي كتحرك le motocycliste. alors قال لك la force S horizontale constante F ayant le même sens du mouvement. alors la trajectoire de G est rectiligne. Pour étudier le mouvement de G entre B et C, alors entre B et C, on choisit le repère BI. Alors l'origine du repère, ماشي هو A mais هو B. alors ردوا البال عليكم في القضية هذه ديال le choix du repère. alors B هو l'origine du repère. alors la trajectoire voilà entre B et C liée à la Terre considérée comme galiléen. alors AT égale à 0, on a XG égale à XB égale à 0. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'origine du repère est là. Alors AT égale à 0, XB égale à 0. ولكن la vitesse mais كتساوي 0. On a une valeur, il y a V0. C'est bon? Alors V0 n'est pas nul. On a une valeur. En appliquant la deuxième loi de Newton, montrer que l'expression de l'accélération de G s'écrit sous forme AG égale à F sur M. On déduire la nature du mouvement de G. Alors, la question est en mécanique, il est très donné les exercices de la mécanique. Alors, vous devez savoir comment se comporter avec ce type d'exercice. Alors, on va faire notre première question. Alors, la première question dit qu'on doit montrer que AG égale à F sur M. Alors, tout d'abord, le système étudié. Alors, le système étudié, je vais assimiler, voilà, le système étudié. Alors, le système étudié, le système étudié, ou le système S. Alors, le système S, tout simplement. Le système S. Le système S, c'est bon. Les wall le motocycliste مع la moto hier. Alors ça, c'est le système étudié. Les forces exercées. Alors les forces
exercées. Les forces exercées. Les forces exercées, je connais. La première chose, c'est le poids P. Le poids P. Deuxième chose, l'action du plan. L'action du plan. L'action du plan. Et ainsi, R. La troisième force, il y a la force motrice F, ou bien l'action de F. L'action de la force motrice F. L'action de la force motrice F. La force motrice F. Alors, voilà notre force exercée. Alors, là, il vaut mieux. أنك ترسم لهم واحد لو شيما. دير ان شيما باغ اكزومبل وتمثل فيه غير ان كور اس تقول لهم بحال فوالا ها هما لي فورس اللي عندي ها كومون جو في لي ريبريزونتي وكيفاش غادي يكونوا باش يعرفوك بانك راك فاهم لو كان اللي عندك. دير لهم ان كور اس كوم سا بين لهم ان لو سيستيم اس هو هذا. Alors voilà le système S, voilà le point A, voilà le point B, voilà notre repère. Hein? Alors, on a le système S. Qu'est-ce que tu vas faire maintenant? Tu vas représenter les forces. Alors, les forces, les indiquent P. Alors, je vais représenter la force P. Parce qu'on dit ma verticale orientée vers le bas, comme ça. Ça, c'est le poids P. Alors, l'orientation de R. L'orientation de R, qu'est-ce que ça veut dire? كنرجع اسيدي لي دوني عاطيني واحد الدوني هنايا مهمه بزاف. قالوا لينا بان تو لي فروتمون سون نيغليجابل. alors بما ان تو لي فروتمون سون نيغليجابل كاع لي فروتمون سون نيغليجابل. alors الا كانوا لي فروتمون نيغليجابل qu'est-ce qu'on va faire? الا كانوا لي فروتمون négligeable ça veut dire que R هاد l'action du plan elle sera perpendiculaire au plan parce qu'on parle de perpendiculaire au plan orientée vers le haut. Alors, on est orienté vers le haut d'une façon qui est perpendiculaire. On a la force F. Il y a la force motrice. Alors, la force F, elle sera horizontale, orientée vers le sens du mouvement. Alors, c'est comme ça. La force F, elle est orientée horizontale, orientée vers le sens du mouvement. Ça, c'est la force. Ça, c'est la force F. Alors, voilà la force FDN. Alors, on a trois forces. On a P, R et F, tout simplement. C'est bon? Maintenant, ça c'est les forces, les forces ديالنا. Alors, selon la deuxième loi de Newton, d'abord mais كدير الشكل كتبين لك كتسهل عليك la projection. Alors, selon la deuxième loi de Newton, alors la deuxième loi de Newton, qu'est-ce qu'on a? La deuxième loi de Newton, qu'est-ce qu'on a? La somme vectorielle des forces extérieures égale à MAG. Égale à MAG. Alors les forces اللي عندي غنحط les forces اللي عندي اللي خرج انايا. Alors les forces اللي عندي هما les forces اللي عندي P plus R plus F égale à M AG. Alors, P plus R plus F égale à MAG. Alors, voilà les forces là. Et on dit qu'on a, alors projetant la relation, sur, ou bien la relation, ou bien projetant sur l'axe horizontal, ou bien l'axe, les BI, le vecteur unitaire ديالو BI, sur l'axe BI. Alors, اللي هو l'axe X بطبيعة الحال. Alors, je vais عندنا PX plus Rx plus Fx égale MAX, tout simplement. C'est bon? Alors, Px égale à 0. Alors, P perpendiculaire à l'axe X. Voilà. Alors, P, elle est perpendiculaire à l'axe, tout simplement. Voilà. Alors, P, elle est perpendiculaire à l'axe. Alors, sa projection sera nulle. Rx,
Rx égale à 0, car R elle est perpendiculaire à l'axe X. Alors, si on a un vecteur perpendiculaire avec un axe, la projection de l'eau est nulle à l'axe. Alors, il y a R à l'axe X, on va Rx qui est 0. Alors, Fx parallèle à X. Alors, Fx, il est 15 parallèle, mais il y a une projection d'ILA. Alors, je vais faire sa projection. La projection de F est dit. Alors, c'est elle-même. هذا احنا غنسميوه Fx tout simplement. نتوما شي بلا ما تبينوا ليه انا كتب لي اف راه اف اكس راه هي اف. الوغ اف اكس كيف ما كتلاحظوا هاد لو فيكتور هذا راه هو هذا حدنا عليه بحال درنا لي ترانزلاسيون. الوغ اف اكس سي اف tout simplement. بطبيعه الحال ا اكس راه هي ا اكس راه هو l'accélération a tout simplement. Alors qu'est-ce que je vais faire? Je vais remplacer chaque expression chaque terme par son expression. Alors px ou rx à 0 غتبقى لنا fx هي f f كتساوي ma. C'est-à-dire que l'accélération, ou bien MAG, alors c'est-à-dire que l'accélération AG égale à F sur M. J F, ça met à la M, tout simplement. Alors voilà notre première relation concernant la première question. Alors AG égale à F sur M. Ça, c'est la première relation de l'exercice. Maintenant, on passe à la deuxième question. La deuxième question, l'expression de la vitesse instantanée, c'est qui se forme Vg égale à AGT plus V0. Alors, AGT plus V0. Choisir, en justifiant votre réponse, la courbe qui représente la vitesse instantanée, Vg, parmi les 4 courbes représentées sur la figure. D'ailleurs, ملي كنشوفوا حنا هاد لا فورم اللي عندي انا هنا هاد لا فورم comme ça هاد l'équation هادي la forme ديالها. Alors, c'est une fonction qui est linéaire, puisque c'est une fonction qui est c'est une fonction qui est affine. Puisque c'est une fonction qui est affine, alors خصنا نقلبها على les fonctions affines. Alors, هذه بعدا ما تكونش بعدا ماشي هي لأنها غلط. Alors ça c'est pas une fonction qui est affine. Maintenant, هاد la fonction هذه c'est une fonction affine croissante. علاش؟ بعدا واحد القضيه خصنا نديرو بعدا لا ناتور دو موفمون سمحوا لي ما درناهاش. Alors la nature du mouvement نقولوا بما ان f elle est constante, alors f est une valeur constante ou la masse est une valeur qui est constante. Alors puisque la masse ou f est une valeur constante نقولوا بان a راه constant. Alors il est quand a constant كاين هذا ان الموفمون بما ان التراجيكتوار راه ريكتيلين كاين ان الموفمون et rectiligne uniformément varié. Uniformément varié. Il y a que le mouvement uniformément varié, tout simplement. C'est bon? Alors, la deuxième question, il est quand A positive. Alors, A est une valeur qui est positive, ça veut dire quoi? Un coefficient directeur de la fonction AD, il est positif. C'est-à-dire qu'on a dit une fonction qui est croissante. Alors là, on va finalement les fonctions croissantes. Les fonctions croissantes, c'est la courbe 3 la courbe 4. غير هو هنا V0 هنا دابا إلا بغينا نشوفوا الفرق بين هذه وهذه لا كورب ديال هذه باديه من 0 لا كورب ديال هذه باديه من 1 8. C'est-à-dire que نشوفوا حنا واش لا كورب ديالنا واش داك لو سيستيم ديالنا ou bien le motocycliste ديالنا il a parti avec une vitesse initiale v0. Oui, v0 عندها une valeur. يعني قلنا قبيله انه غينطلق من B avec une vitesse initiale. Alors il y a v0. Alors v0 puisqu'elle a une valeur, alors mais v0 même puisqu'elle est nul, يعني غتبقى لنا la courbe 4 هي اللي juste tout simplement. Alors la courbe 4 هي علاش عندها la vitesse ديال initiale v0. La courbe elle est affine et croissante. يعني la courbe 4 qui vérifie la condition de l'équation horaire de vitesse. Alors qu'est-ce qu'on va dire? Alors on a 2, la question 2A. Question 2A. Alors qu'est-ce qu'on va dire? On a VG de T. VG de T égale AG fois T plus V0. AG fois T plus V0. Alors,
A, G est supérieur à 0 et V0 est différent de 0. Elle est différent de 0. AG est supérieur à 0 et VG est différent de 0. Alors, ce qui vérifie ces conditions-là, ce qui vérifie ces deux conditions et la courbe 4 et la courbe 4. Alors c'est la courbe 4. C'est bon. Alors c'est celle-là. La deuxième question, la question B. La question B. Alors qu'est-ce qu'ils ont donné? On déduire les valeurs de la vitesse initiale V0. Alors, on a la valeur de la vitesse V0, la vitesse initiale V0 et l'accélération AG de G. Alors, on a l'accélération AG et on a la vitesse initiale. Alors, d'après la courbe, alors comme vous voyez ici, on a 8 هنايا. Alors, la courbe باديه من واحد la valeur اللي هي 8. هاد la valeur اللي باديه منها هي la vitesse initiale. Alors, ça نقول هنا ما تخسر والو غتقول graphiquement, on a graphiquement V0 égale à 8 mètres par seconde. Et AG, tout simplement, on voit le coefficient directeur de la droite. Alors, coefficient directeur, je vais prendre deux points. Alors, je vais prendre ce point-là, les 0,8. Et je vais prendre, par exemple, ce point-là. Par exemple, ce point-là. Le point-là, un de T ديالو جوج. وعنده le V ديالو 16. Alors, 8 أنا 16. Alors, شكون جوج 16. Alors, نديرو 16 moins 8 sur 16 moins 8 sur 2 moins 0. Alors sur 2 moins 0. علاش؟ حيت هذا le point هذا عنده 16 هنايا 16 وهنايا 8. Alors qu'est-ce qu'on va faire? C'est 8 ici c'est 16. نديرو 16 ناقص 8 ها هي 16 ناقص 8 ونقسموها على هنا جوج هنا فوق جوج ماشي با. Alors على جوج ناقص 0. Alors جوج ناقص 0 c'est celle-là 2 moins 0. Alors 16 moins 8 c'est 8 sur 2 c'est 4. Alors c'est 4 mètres par seconde carré. Ça, c'est la valeur de AG, tout simplement. Alors, la question 3, calculer l'intensité de la force motrice F. Calculer l'intensité de la force motrice F. Alors, la question 3, on sait que, H. عندنا سيدي عندنا A خرجنا في la question 1 عندنا A égale à F sur M. Alors A égale à F sur M. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Alors la force libre il y a A fois M. A fois M. عندنا سيدي M هي 190 kg و A هي 4. Alors نقولوا بأن F égale. Alors A c'est 4 ou M هي 190 kg. Alors on va la calculer maintenant en newton. Alors ça c'est la valeur de F. La valeur de F sera, on va se voir en calculatrice. Alors ça donne 4 fois 190 égale à 760 ailleurs. Là voilà, vous dites encore 760 newtons. Alors 760 newtons. Alors la force F c'est 760 newtons tout simplement. Maintenant, on passe à la partie 2 de l'exercice. Alors la partie 2, ça c'était la partie 1. La partie 1 de l'exercice. Alors on passe maintenant à la partie 2. La partie 2 de l'exercice. Alors c'est le mouvement de saut. Hein? C'est le mouvement de saut. Alors lorsque le motocycliste, il va sauter vers l'obstacle E. Alors il va sauter vers l'obstacle E. Alors notons, قبل نتا دابا في الوسخ انا نكتب لكم هنا مي نتوما غادي ديروها في الوسخ. On va noter les données اللي عاطيني في الاول في الديبار. Alors حيت الدوني اللي عاطيني في الاول في الديبار الاغلبيه عندك الفا و دي و ال هادو خاصين بالموفمون دو بروجيكتيل. alors عندنا الفا نكتبوا الفا سي 26 دوغري. عندنا لو دي هي 20 متر 20 متر وعندنا ال هي 10 متر 10 متر.
C'est bon? Alors ça, ce sont des données qui sont très importantes. Alors, قال Sidi, la première question, ou bien on lit l'énoncé de la situation. Le système S quitte la piste de course au passage de G par le point D. Ça veut dire lorsqu'il arrive au point D, alors lorsqu'il arrive au point D, il quitte avec le passage. Alors, il quitte le passage au point D avec une vitesse VD. Alors, la vitesse initiale du projectile est VD. En formant un angle alpha avec le plan horizontal. Alors, voilà l'angle alpha. Voilà. C'est celle-là. Voilà l'angle alpha. Alors, avec le plan horizontal pour sauter à travers l'obstacle E, la figure 1. Alors, au cours du saut, le système n'est soumis qu'à son poids. C'est-à-dire, alors, il n'y a pas une force, on ne va pas considérer qu'il y a trop force, sauf que le poids. Donc, on étudie le mouvement de G dans le champ pesanteur uniforme dans un repère orthonormé OIJ. Alors, voilà le repère de la jdid. OIJ. Alors, voilà le repère. OIJ. Alors, X et Y orienté vers le haut. Alors, Galek Assidi, il y a la Terre considérée comme galiléenne. On choisit à l'instant de passage de G par le point D comme nouvelle origine des dates. يعني اعتبرنا أن المرور ديال D dans le motocycliste par le point D يعني comme nouvelle origine des dates. قالك AT égale à 0 ou on a Y0 égale à OD égale à H. يعني الارتفاع ديال هاد يعني بارابور شوف حتى دابا ما عطاوناش لما المعلم هنايا عطاونا المعلم من تحت. يعني هنا كاين واحد يعني هو انطلق من واحد الارتفاع وهذا هو او دي. هذا الارتفاع او دي سماوه هما ايكغيك زيرو وسماوه اش صغيره. هي هاد اش صغيره. عندنا une altitude initiale. Alors qu'est-ce qu'on va faire maintenant? Je vais écrire les conditions initiales في البرويون. عندنا سيدي x0 هو انطلق من اصل المعلم هنايا لان الدي اللي كونفوندو افيك او. alors x0 في هاد الحاله كتساوي 0 ولكن y0 ما كتساويش 0. y0 كتساوي h يعني عنده واحد يعني انطلق هو من واحد الارتفاع بدئي. انطلق هو من واحد الارتفاع بدئي وغينطلق غيمشي. الوغ قال لك سيدي en appliquant la deuxième loi de Newton montrer que les équations différentielles vérifiées par x, g, y, g coordonnées les coordonnées de g dans le repère OIJ sont عطاونا شوف عطاونا les équations شوف لاحظوا معايا دابا هنا عطاوكم les équations différentielles ما بغاوش يقولوا لكم انهم هادو راهم des équations ديال الفيتاس عطاوكم des équations différentielles علاش سماوهم des équations différentielles حيت سيدي عندك الديريفي هنايا مادام عندك الديريفي الا هو سماهم لكم des équations différentielles. Alors on démontrer là des équations différentielles par la façon suivante. Alors ça c'est la première question dans la partie 2. Alors ça c'est la première question. On va la faire. Alors maintenant, on a tout simplement, en gros, le système étudié, c'est le système S. Le système étudié, c'est le système S. C'est bon. Alors, les forces exercées, qui a le poids. Qui a le poids P. Alors les forces exercées a le poids P. Alors selon la deuxième loi de Newton, qu'est-ce qu'on va faire? Selon la deuxième loi de Newton, alors selon la deuxième loi de Newton, qu'est-ce qu'on a? On a la somme vectorielle des forces extérieures appliquées sur le système S égale à M à G. C'est bon. Les forces liées à P, alors P égale à M à G. Tout simplement. Alors, en gros, projetant sur OX et OY. Alors, projetant sur OX et OY. Alors, si on va faire la projection sur OX et OY, qu'est-ce qu'on va faire? En gros, on a PX
égale à MAX. On a PY égale à MAY. C'est bon. Alors, il a qu'un مثلا la particule qui est هنا مثلا في هذه la partie. Alors, le motocycliste qui est هنا هذه la partie. Le poids ديالو غيكون orienté vers le bas. Alors, il a qu'un le poids ديالو orienté vers le bas. Je vais représenter le schéma هذا. Alors, voilà. عندنا le motocycliste غينطلق comme ça. Alors, هذه Y وهذا X. Alors, P sera orienté vers le bas comme ça. Alors, P, il sera à X, P perpendiculaire, et ça la partie 1. P reste perpendiculaire à X, alors sa projection sera nulle. Alors, on va dire Px égale à 0. Ou on va dire Py égale à quoi? Py, c'est quoi? Alors, Py, il y a moins P. Alors, c'est moins P, tout simplement. Il y a moins P, il y a moins mg. C'est bon, on va نحيدو دابا les vecteurs. Alors, je vais vous dire, ها انت غتولي عندك px كتساوي max. Ça veut dire quoi? Que max égale à 0 ou may égale à moins mg. On va simplifier les m. Ça veut dire quoi? اش كيعني هذا؟ اش كيعني هذا؟ alors باش ما يبانش لكم سمحوا لي. اش كيعني هذا؟ كاين ان ax égale à 0 ياك، ومشينا هنا غيمشي لنا ام مع ام، غتبقى لنا ay égale à moins g. alors الا كانت ax égale à 0 كيعني ان le mouvement uniforme sur l'axe x sur OX. إلا كانت AY égale à moins G وكنا كنعرفوا أن هذه constante، alors واش غنقولوا mouvement uniformément varié sur l'axe OY. Sur l'axe OY. C'est bon. Alors, on continue notre feuille. Alors, je vais vous lire عندي. Alors, le voilà. La voilà. اش كيعني هذا؟ كيعني اسيدي بان عندك اسيدي كنعاودو نكتبوها ax égale à 0 وعندنا ay égale à moins g. يا قلنا هذا موفمون يونيفورم وهنايا موفمون كلشي اللي دابا راه عاودتها دابا. اش كيعني هذا؟ كيعني اسيدي ان vx راها كونستانت، وكيعني ان vy راه غتساوي لنا موان جي تي بلس vy 0. هاد vx الا كانت كونستانت يعني ان السرعه على x ما تبدلاتش، يعني كتساوي لنا السرعه البدئيه ديالها، يعني كتساوي vx 0. Alors, qu'est-ce que je vais faire? Je vais tout simplement faire la projection de VD. Alors, هذه غنسميو حنا VXD وهذه VYD. C'est bon? VXD و VYD هما les vitesses initiales, tout simplement. Alors, بما أنه انطلق هو من هنا، alors je vais faire في البرويون. Alors, عندنا مثلا البروجيكتيل نطلق، يعني لو موفمون ديال لو كور نطلق بحال هكا كوم سا. هذه هي في دي ديالو، سا سي في دي. الوغ هنا عندك او اكس، هذا او اكس وهذا او اي. سي بون. الوغ سيدي قال لك عطاونا لونغل الفا هو هذا. هاد لوغيزونطال ديال او اكس راه نعتبروه هو هذا، ها هو، يعني راه البروجيكسيون اللي غدير على هاد لوغيزونطال هذا اللي راه بحال داكشي هنايا. في دي سقطناه على لاكس او اكس، غنطيحو في هاد لا دغوات هادي، او بيان في هاد البروجيكسيون هادي في هاد الفيكتور ها هو. ولا درنا على لاكس ايكغيك غنطيحو في هاد البروجيكسيون هادي. هنا عندنا الفا، هذه هي في دي ولا في سميتها انا في اكس دي، وهذه غنسميوها حنا في اي دي. الوغ كيس كون فا فير؟ في اكس دي هو لادجاسون، هو لادجاسون ديال الفا. الوغ بيسكو لادجاسون ديال الفا هو الكوسينوس، الوغ واش غادي نقولوا؟ غنقولوا بان في اكس هي اش؟
هي dérivée بعد أول حاجة هي dérivée de xg sur dt égale Vx كتساوي v dx و v dx عاد دابا قلت لكم هي v dx هي l'adjacent alors غتكون هي v d في الكوسينوس ديال الفا. ها انت alors احنا عندنا هذا هو الكوسينوس alors هو l'adjacent alors غنقولوا بان الكوس دو الفا اش كيساوي هو l'adjacent vxd sur vd alors اللي بغيتي vxd سمحوا لي vxd غدير vd fois cos alpha. Alors là voilà, c'est VD fois cos alpha, tout simplement. C'est bon. Alors ça c'est Vx, les dxg sur dt. عندنا Vy هي اش dérivée ديال yg sur dt كتساوي moins gt هاد moins gt هادي اللي عندنا نخليها alors moins gt plus VYD هاد VYD اش غنديرو ليها هي V هاد VYD إلا جات هاد الفا هو هذا اللي هنا alors VYD غتولي هي المقابل للالفا alors سي لو سينوس عندنا لو سينوس دو الفا اش كيساوي هو المقابل على الوتر المقابل ديالنا هو VYD sur VD alors شنو هي VYD هي هادي في هادي alors تولي عندي VD sinus de alpha alors c'est VD sinus alpha alors هنا غادي هاد VYD c'est VD sinus alpha VD sinus de alpha وها هما هادو هما لي زيكواسيون اللي طلبوا مني انايا في ليكزارسيس ديالي alors voilà les exercices voilà ce qu'ils m'ont demandé alors ها هي قدام كلشي قدامكم alors طلبوا مني ان يكون dxg sur dt هي VD cos alpha ها هي وطلبوا مني بان dxg sur dt تكون هي moins gt plus VD sinus alpha alors là voilà tout simplement c'est bon alors ça c'était la première question في le projectile نمشيو دابا la deuxième question alors vous devez se rappeler comment on résout le problème deuxième question avec l'expression numérique des équations horaires xg yg et du mouvement de G et عطاونا les expressions de l'équation horaire alors on a xg égale à 22,5 fois t yg égale moins 5 t au carré les deux équations horaires plus 11t plus 5 alors عطاونا هما دابا les expressions de les équations horaires شوفوا دابا la question اللي عطاونا ديالاش قال لك déterminer les valeurs de la hauteur h et de la vitesse vd alors il a brisé la hauteur de la vitesse alors qu'est-ce qu'on va faire اول حاجه غنخرجوا les équations horaires l'expression de les équations horaires نخرجوهم alors شنو هما l'expression de les équations horaires on a tout d'abord on sait que d'après la question précédente on sait que عندنا حنا عارفين بان Vx هي VD cos alpha c'est bon كيعني ان x كيعني ان نكتبوا و Vy هي moins gt plus VD sinus alpha ياك قلنا Vx هي dx sur dt و Vy هي dy sur dt c'est bon alors l'intégration de l'expression on va trouver l'expression du x alors par intégration بالتكامل par intégration qu'est-ce qu'on va voir بالتكامل اش غنلقاو بان xt اش كتساوي هي هذه alors هي VD cos alpha fois t plus x0 قلنا في الاول بانه كيساوي 0 اي قلنا في الاول x0 فين هي فين كتبتها اي x0 égale x0 égale 0 y 0 égale h alors VD cos alpha fois t x0 égale 0 ou yt انا pas intégrale ديال هذه انا pas intégrale ديال on va intégrer ça il y a moins 1 demi g t au carré plus VD sinus de alpha fois t plus y0 اللي هو h on va remplacer ici h
بلا ما تعاودها لانك كتبتي انت ديجا y 0 كتساوي اش في الاول في الدوين. بغيتي تعاود تكتبها في الدوين هنا ماشي مشكل. الوغ نقولوا باغ انالوجي. علاش باغ انالوجي؟ بالتطابق، يعني التطابق ديال العلاقات. باغ انالوجي كيسكونا تطابق. انا دابا غتشوف هادي الطابق هاد لي دو ريلاسيون. جو في لي ماركي ماتنون. الوغ نطابقوا هاد لي دو ريلاسيون هادو كوم سا، هادي وهادي غنطابقوهم مع هادي وهادي. سي بون. نطابقوا دابا العلاقات. ماذا تلاحظون الإخوان؟ الوغ كنشوفوا بأنه عندنا سيدي هنا إكس وهنا إيكغيك. الوغ إكس إيكغيك هنا 22.5 هنا في دي كوس ألفا، وهنا سيدي إيكغيك تساوي 1 على 2 هنا عندك موان 5، أو 1 على 2 جات هي عندك موان 5. هنا في دي سينوس ألفا هنا عندك 11 وعندك 5 وهنا عندك أش. الوغ باغ أنالوجي كنلاحظوا بأن أش هي 5. الوغ أش راه هي خد 5 هادي اللي هنا. أش 5 هي 5 متر. وغتبقى لنا في دي. في دي ممكن تخرجها سوا بإيكغيك سوا بإكس، اللي بغيت تستعمل. الوغ نخدمو بإيكغيك. الوغ في دي سينوس ألفا كتساوي 11. الوغ أون في دي باغ أنالوجي سينوس ألفا اللي بغيتي كتساوي 11. الوغ كيعني أن في دي إيكال 11 و ألفا هي 26. الوغ سيغ سينوس 26 دوغري سا دون. نحسبوها. الوغ هي 11 sur sinus de 26. C'est 25,09. Alors c'est 25,1 تقريبا. Alors c'est 25,09. نقولوا 25,1. 25,1 mètres par seconde. Alors ça c'est VD. Tout simplement. C'est bon. ولا غنديرو خليوها 25. خليوها 25. ماشي مشكل. 25 mètres par seconde. C'est bon. يعني هو انطلق ب 25 mètres par seconde. صافي. قال لك لو سو est réussi si la condition YG, je vois la question l'autre. Le saut est réussi lorsque la condition YG égale à YG supérieur à L plus 0,6 mètres est vérifiée. Est-ce que le saut du motard est réussi? Justifiez votre réponse. D'abord, il est qu'un indique. La question 3. La question 3. Le saut est réussi. Le saut est réussi le saut est réussi si عطانا واحد لا كونديسيون. شنو هي لا كونديسيون؟ قال لك بان y ديال جي يعني منين غيوصل لهاد لوبستاكل هذا اللي كاين هنا. راه منين غيوصل لوبستاكل هاد y جي اللي عندك هنا منين غيوصل لوبستاكل الطول خصو يفوت هاد الطول هذا بلس 0,6 متر. الوغ هذا هو كيتسمى ان سو ريوسي. الوغ y جي خصو يكون سوبيريور ا L بلس 0,6 متر. خاصو يكون كبر من هاد لا فالور هادي. نحسبوا هاد ال بلس 0,6. الوغ ال الا كانت هي 10 متر. الوغ ال حنا عاطينا لينا هما هنا ال كتساوي 10 متر. ها هي قدامكم ال كتساوي 10 متر. الوغ ال الا كتساوي 10 متر يعني ان y جي خصو يكون سوبيريور ا كوا؟ كاين ان y جي خصو يكون سوبيريور ا هادي 10 بلس 0,6. الوغ هي 10.6 متر. خصو يكون كبر من 10.6 متر. Alors, qu'est-ce qu'on doit faire الإخوان؟ اش غادي نديرو؟ غناخدو بليكواسيون دو تراجيكتوار تو سامبلومون. علاش؟ حيت هما دابا ما عاطينيش لانستون اللي غيوصل فيه هو لدي لهاد لا بارتي هنايا. ما عاطينيش هو هاد لانستون هذا اللي غيوصل فيه هذاك لو موطار ملي غيوصل فيه لهاد لو بوين هذا يعني يعني فهاد لا هوتور هادي. ما عاطينيش لانستون ديالها ويعطيني هاد المسافه هادي ديال دي. الوغ اش غادي نقولو؟ بعد اول حاجه لو موطار ملي غيكون مثلا هنا فهاد لو بوين الفوق، ملي غيكون الفوق مثلا فهاد لو بوين باغ اكزومبل فهاد لو بوين الاحداثيات ديالو شنو هما؟ نفترضوا ان البوين يكون و او. لو بوين ديالنا و او. الوغ ملي يوصل هو لهاد لو بوين هذا الاحداثيات ديالو غتكون y او x او. x او شحال كتساوي؟ x او في الحاله هي دي. x او في الحاله هي دي. الوغ كيس كون فا فير؟ اش غنقولوا او بوين او. au point E, au point E, عندنا XE اللي هو D, et on a
YE في هذه الحالة صافي الدائرة عندنا هي 20 متر. الوغ ا تي او لانستون ملي غيوصل فيه هو لو بوان او تي او اكس كيساوي اكس او كيساوي دي اي Y كيساوي لنا YE صافي. الوغ حنا ديجا اش عندنا اسمعوا لي مزيان ديجا حنا عندنا هاد ليكسبرسيون هادو. الوغ كيس كون فا فيغ ماتنون اون عندنا سيدي اكس جي اش كتساوي هي 22.5 تي. الوغ اكس جي الا سميناها اكس او هادي سميناها حنا اكس او هادي غنسميوها حنا تي او. سمحوا لي ما كاش كيبان غنكتبو اكس او كتساوي 22.5 الوغ 22.5 تي او tout simplement. الا كانت كتساوي 22.5 تي او الوغ اش كتساوي تي او في هاد الحالة تي او هي اكس او sur 22.5 sur 22,5 c'est bon. alors هنا هذا تي او كتساوي اكس او sur 22,5 و دي و اكس او هي دي. alors غادي نعوضوها بلا فالور ديالها دي هي 20 alors c'est 20 sur 22,5 خليوها بحال هكا خليوها هادي بحال هكا. alors qu'est-ce qu'on va faire on va remplacer هاد تي او هذا je vais le remplacer sur l'expression de y. alors YE اش كتساوي هي -5 تي او au carré plus شحال عندك هي 11 تي او plus 5 alors كتساوي هي -5 تي او غادي نديرو هي 20 sur 22,5 le tout au carré plus 11 fois 20 sur 22,5 plus 5. خاصنا هاد الاي او هذا اللي عندنا هنا اللي غنحسبوه هنا بلي فالور نيميريك خاصنا نلقاوه كبر من 10,6 خاصنا نلقاوه كبر من هادي 10,6. alors qu'est-ce qu'on va faire نحسبوها. alors اي او كتساوي الا حسبتو هادي غتلقاوها كتساوي 10.82 كتساوي 10.82 متر. وكيف ما كتلاحظوا بان 10.82 الى سوبيريور ا 10,6 يعني الى سوبيريور ا 10,6 راه قلت لكم هي ال plus 0,6. alors اش غنقولوا هنا alors le saut est réussi. alors le saut est réussi. alors le saut est réussi. alors voilà, c'était l'exercice de projectile puis les relations de loi de Newton. alors le vidéo prochain inchallah غادي يكون le vidéo prochain inchallah غيكون على le mouvement de satellite. alors à la prochaine inchallah الله يسخر لكم.